Continuar adelante con más música para toda esa gente bonita, gente que nos está acompañando en esta tarde. Vamos a mandar algo de duranguense por ahí. Voy a hacerles un comercial. Contrataciones al 777-371-3144. Un amigo y servidor de todos ustedes, Pedro Fogata y sus teclados. Así que vamos a continuar adelante con más música. Vámonos, y esto suena y dice para todos ustedes: la abeja miope, sale, vámonos.
muñeco, hace un mes. ¿Dónde estará el muñeco? ¿Dónde estará metido? Hace un mes que no baila. ¿Dónde estará escondido? ¿Dónde estará el muñeco? ¿Dónde estará metido? Hace un mes que no baila. ¿Dónde estará escondido? Hace un mes que no baila el muñeco. Hace un mes. Hace un mes que no baila el muñeco. Hace un mes. Hace un mes que no baila el muñeco. Hace un mes. Hace un mes que no baila el muñeco. Hace un mes. ¿Y ya se cansaron? ¿Y dónde está el grito de las señoritas? Vamos a continuar adelante con algo de más duranguense para todos ustedes. Esta es la presencia musical de Pedro Fogata y sus teclados directamente del lado norte de la ciudad de Cuernavaca, Morelos.